Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Эфирҙа Өмөт күпере радиостудияһы. Ошо мәлдә беҙ һеҙҙең 10 минутҡа донъя мәшәҡәттәрен ҡалдырып, ошо радио тапшырыуыбыҙҙы тыңларға саҡырабыҙ. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙ үлем һәм тормош мәсьәләһенә арнала. Бөгөнгө көндә кешелек донъяһы етди үлем проблемаһын ҡаршы алырға әҙерме? Һәм был ни өсөн бик мөһим? Ҡышҡы аяҙ көн. Сәфәргә тип сыҡҡан кешеләр һис ҡайғыһыҙ пассажирҙар судноһына тейәләләр. Әйтерһең дә уларҙы киләсәктә бәхетле оҙон тормош көтә. Судно бәләгә тарый. Һәм бары тик 2 сәғәттән һуң ошо уҡ пассажирҙар боҙло һыуҙа үлем менән көрәшәләр ине. Был ваҡиға күп кешеләрҙе оло ҡайғыға һәм күптәрҙең йөрәктәрендә мәңгелек онотолмаҫ тәрән яра ҡалдырҙы. Кемдәрҙер иң яҡын туғанын, балаларын, ата-әсәһен юғалтты. Йылдар үтһә лә, был фажиға кеше йөрәгендә үҙенең тәрән эҙен һаҡлай. Ошо уҡ хәлгә оҡшаш икенсе бер ваҡиға. Ябай эшсе ғаиләһе. Бер ир менән ҡатындың 3 балаһы була. Береһенә 12 йәш, икенсеһенә 5 йәш, өсөнсө балаларының йәше лә тулмаған була. Сиғаттағы көндәрҙең береһендә ғәҙәттәгесә ире эшкә китә, ә әсә 3 бала менән өйҙә ҡала. Өҫтәлгә һыу ҡайнатырға ҡуйыла. Ә әсә кеше баланы ваннала һыу индерергә тотона. Йүгереп йөрөгән 5 йәшлек бала ҡайнар һыуҙы өҫтөнә ауҙара. Ҡысҡырған тауышты ишетеп, әсә кеше ярҙамға ашыға һәм 12 йәшлек улын врачҡа йүгертә. Тулҡынланған йәш үҫмер юл ҡағиҙәһен боҙоп, машина аҫтында ҡалып һәләк була. Ә ваннала онотолған баланы берәү ҙә иҫкә алмай. Һәм был бала ла һыуҙа тонсоғоп донъя ҡуя. Бер сәғәт эсендә 3 балаһын юғалтҡан әсәнең йөрәге был фажиғәне күтәрә алмай туҡтап ҡала. Бындай ваҡиғаларҙы бер-бер артлы миҫал итеп килтерергә мөмкин. Оло теләктәге булған фажиға ла ошо ҡот осҡос үлемдең етди киҫәтеүен асыҡлай. Эйе, ҡәҙерле дуҫ, был бәлә хәҙерге ваҡытта бөтә кешелек донъяһын борсой һәм ошо һорау быуаттар буйына яңғырай. Ниңә кешелек донъяһы һәм медицина был мәсьәләне сисә алмай? Ә үлем донъя буйынса көнөнә меңәрләгән кешеләрҙең йәнен үҙе менән алып китә тора. Ул хатта кешенең теләге менән дә иҫәпләшмәй, үҙенең эшен башҡара бирә. Һәм бына ошо бәләнән ҡотолоу өсөн төрлө ысулдар килтерелде. Элек-электән кешеләр тарафынан ошо проблеманан ҡотолоу өсөн төрлө ысулдар, миҫалдар килтерелде. Берәүҙәр кислород менән тултырылған айырым бүлмәлә ултыралар. Йәнәһе таҙа кислород һулаһаң, кеше ҡартаймай имеш. Төрлө яңы аҙыҡтар бешереп ашайҙар. Һәр саҡ ит йәки йәшелсә емеш менән туҡланалар. Яңынан-яңғы спорт уйындары менән шөғөлләнәләр. Төрлө күнегеүҙәр уйлап сығаралар. Ләкин былар ҙа үлемдән һис ҡотҡармай. Яңыраҡ мин дифтерия ауырыуына ҡаршы дарыу ҡабул иттем. Һәм миңә врач ошо ауырыуҙың ниндәй ҡурҡыныс янауын һөйләне. Әгәр кеше ваҡытында дарыу һалдырмаһа, уға ҙур ҡурҡыныс янай. Сөнки ҡайһы осраҡтарҙа ауырыу үлем менән бөтә тине. Һәм бына ошо һүҙҙәрҙе ишеткәс, мин хайран ҡалдым. Ниндәй ҙур оҡшашлыҡ.
Тап ошондай ук вакыйга изге Инҗилдә лә осрай. Унда инде кешегә рухи һәм физик үлемдән котылу юлы күрһәтелә. Кешеләргә дары урынына бары тик Аллаһтан гафу үтенеп, гөнаһсыз юлга басырга кирәк. Һәм Аллаһ кешегә өмет, ышаныс һәм бәхет бирәсәк. Шул сакта инде кеше ошо дөньяда ук бәхетле булыр, ә инде үлгәс, оҗмахка Аллабыз эргәһенә алынасак. Һәр кеше үлгән сакта Алла менән килешкән булһа, үлем бындай куркыныс тудырмас ине. Изге язу безгә, гөнаһтары кисерелгән Алла бәндәһенә үлем янамай ти. Һәм бына бүген без сезгә ошо ябай, ләкин ышаныслы котылу юлын тәкъдим итәбез. Безнең тәнебез картайып, йер куенына китһә лә, янебез артабан яшәвен дәвам итә. Тик гөнаһы кисерелмәгәннәр Алла мәрхәмәтен татымаячаклар. Шуңа күрә лә бүген без сезгә һәр радио тыңлаусыга котылу юлын тәкъдим итәбез, ә артабанга яһалган адым һездән тора. Дуслар, әгәр һезнең тормышыгызда уңышсызлыктар булһа, яки тормыштан канәгать булмаһагыз, бөек Аллага мөрәҗәгать итегез. Кайбер кешеләр эсе бошкандан аракы эсергә тотына. Икенчеләре бер мәгънәһез күңел асу кисәләре яһыйлар. Эскән кешенең холкы насарая, кемнелер тукмау яки яберләү ягын карай. Һәм бына ошо бетмәс түңәрәк буйлап кеше йөри бирә. Эсеп авырган сагында тоз менән икмәк тотып һүз дә биреп карай. Ләкин вакыт үтү менән кеше элекке хәленә кире кайта. Һәм үзенең элекке алама кылыктарын кире кабатлай. Ошо фаҗигале куркыныс түңәрәктән ничек котылырга һуң? Кем коткарыр безне? Дуслар, Гайса Мәсих, Аллабызның илаһи улы, ошо гөнаһлы ергә килеп, кеше гөнаһтары өчен тәгаенләнгән яуаплыкты үз өстенә алды. Һәм ул бунан төгәл 2000 ел элек кешелек дөньяһы гөнаһтары өчен үз-үзен курбан итте. Һәм бүген ул безнең ошо азалаткан гөнаһтарыбызны үз өстенә алырга әзер. Буның өчен бары тик бер генә ябай адым яһарга кирәк. Әгәр без уның алдында яһаган гөнаһтарыбыз өчен гафу үтенеп, Гайсаны үзебезнең коткаручыбыз итеп кабул итсәк, шул сакта Алла безне гафу итер һәм безне үз канаты астына алыр. Һәм безне азалаткан гөнаһтар тиздән бөтенләйгә онытылыр. Дуслар, без сездән хаттар көтеп калабыз. Һәр теләгән радио тыңлаусыга бушлай дини брошюралар җибәрәбез. Безнең адрес: Башкортстан, Өфе калаһы. Индексыбыз 450106. Абонент яшиге 157. Өмет күпере радиостудияһына. Һау булыгыз, дуслар.